Indonesia. Ibu jelaskan sedikit ya. Pada masanya Ibu Kita Kartini tidak ada kesetaraan antara laki-laki dengan perempuan. Anak perempuan tidak diperbolehkan untuk pergi ke sekolah maupun bekerja. Dengan keberanian Ibu Kita Kartini di masa pemerintahan Belanda di negara Indonesia, Ibu Kartini mendirikan sekolahan khusus untuk perempuan. Di sekolahan itu mengajarkan perempuan bagaimana caranya memasak, bagaimana caranya menyulam, dan bagaimana cara menjahit, dan masih banyak yang lainnya. Sampai sini paham ya anak-anak? Sambil mendengarkan Ibu, sambil dicatat juga bagaimana yang pentingnya. Apa sih yang dimaksud pahlawan bangsa? Ada yang bisa membantu menjawab? Jadi pahlawan bangsa gelar yang diberikan kepada warga negara Indonesia atau seseorang yang berjuang melawan penjajahan di wilayah yang sekarang ini menjadi Indonesia, yang gugur atau meninggal dunia membela bangsa dan negara. Siapa saja sih tokoh-tokoh tersebut? Ada banyak ya. Salah satunya, ya benar, ada Ibu Kita Kartini. Jadi inilah sosok Ibu Kita Kartini. Bisa dilihat anak-anak? Di belakang bisa dilihat? Bisa. Baik. Selain Ibu Kita Kartini juga ada juga Insinyur Soekarno, ada Dr. Andes Muhammad Hatta, ada juga Jenderal Sudirman, dan Kapiten Patimura. Nah, inilah beberapa contoh tokoh-tokoh pahlawan Indonesia, dan masih banyak lainnya. Ada juga tokoh pahlawan dari daerah masing-masing. Contohnya pahlawan dari Kalimantan Timur, salah satunya Sultan Haji Muhammad Idris. Ini gambarnya bisa dilihat anak-anak. Baik. Sekarang Ibu akan mengulang memberikan tugas sama seperti tugas minggu lalu. Tetapi tugas sekarang dikerjakan dengan membentuk kelompok, lalu didiskusikan dengan anggota kelompok, dibacakan di depan papan tulis sesuai urutan kelompok. Ibu beri waktu 30 menit untuk mengerjakan, 30 menitnya untuk membaca di depan. Paham ya anak-anak? Perhatikan sebentar. Yang di belakang itu jangan ngomong sendiri, dengarkan arahan Ibu dulu. Soal-soal yang Ibu berikan, penjelasannya lengkap ada di buku. Jadi bukunya dibaca dulu, baru bisa menjawab pertanyaan atau tugas yang Ibu berikan. Paham ya? Oke. Jadi satu kelompok isinya 5 orang ya anak-anak, silakan ditentukan kelompoknya. Jika sudah,